говорю, спасите, спасите, аның кистінге чазыныбысхам. Моисей Романович ӧкпеліг полған, ол не контролировал себя. Книгаларбын чоон-чоон тастатхам, но пірдеезі не попало. А хайда иди полған, чоохтазар даа? А телевидениеде, радиода піс тоғынчатхабыс. А Моисей Романович Баиновтың піс пір кабинетте одырғабыс. Анаң Маша килген, ол Тургашева, мин аны хығырыбысхам. А Маша ам, нименің стих, позының стихтерін дем хығыр пир. А Маша хығырча позының стихтерін. Анаң піди тіпче: «А, Валентина Гавриловна, сірер пасчазар ох, сірер, тіпче, пурнада сірер хығырбызыңар, анаң мин сірернің соонда хығырам». Анаң тіпче, меге, тіпче, чол ас пиріңер. Мин пір стихазымны хығырыбыстым. Анаң на Моисей Романович одырчатхан кізі стол тастапхан, ниме, тіпче, хайдағ ниме полар, тіпче, пирог итчеткен кізі сапӧктер тік сыхса, а сапӧктер тікчеткен кізі пирогтар ит сыхса, прай ниме, тіпче, оңар-тискер парар. Син, Шулбаева, тіпче, пасчазың, тіпче, пьесалар пазып одыр, тіпче, а ниме, сыынма пірдее, тіпче, стих ол синің, тіпче, нимең нимес, синің ол, ниме, ӱлӱзің нимес, нименің, син, тіпче, вот мындағлар, тіпче, поэзия килзе, артатыбысчалар. Поэзия чох пол парча, тіпче. Анаң мин искем, искем, анаң піди теем, пілдістіг, Моисей Романович, сірер прайзынаң артых пасчазар, пістің, теем, поэзияның классиказар. Че ноға-да, теем, сірернің, нимеге, стихтерге пір композитор даа сарын паспинча. А мин, говорю, ханҷа пас салғам, говорю, кибелістер прайзынға композиторлар пас салған сарыннар. Анаң на Моисей Романович тарыныбысхан, чоон книга анда, ниме, чачатхан, словарь. Анаң кӧп мині тастаан, саба тастабысхан. Анаң, ниме, піс стол ибіре чӱгӱріс чӧргебіс. А ол найлы тарынчах полған. Мин хорых парыбысхам. Анаң пістің, нименің, Пётр Иванович пістің пастығыбыс полған, Марк Нестерович Масловсар пурнада чӱгӱргем. Аның изігі пиктіг, анаң Пётр Ивановичсер кір салғам. Арачылаңар, говорю, арачылаңар мині, Пётр Иванович, мині Моисей Романович ӱдіріг итче. Анаң ол холын піди тудыбысхан, Моисей Романович аның даа кистінең мині хабалығ иткен, суғағ иткен. Тіпче, ещё, тіпче, мині, тіпче, ещё сӧклиге. Мині, тіпче, син пурнада андағ кибелістер пазып ал, анаң минің пазыма сығазың. Анаң, кем, Пётр Иванович аны амыратхан, піди хуҷахтап алған. Тіпче, нименің, Моисей Романович, амыраңар. Сірердең артых, тіпче, нименің, пірдее кізі пілдістіг паспинча. А нименің, Валя, тіпче, ол ниме иткен полар, ойнаан полар. Пошутила же, пошутила, тіпче. Ниме, шутки такие, говорит, я не принимаю, Моисей Романович найлы тарына. Но анаң мин просынғам, нименің, ам кабинетімзер дее парарға, тоғынарға кирек, иртен полған. Хорыхчам кабинетімзер парарға. Анаң нименің, кем мині теен, Пётр Иванович, а син, тіпче, пӱӱн можешь обедке читіре, ниме, ибде тоғынарға. А, тіпче, мында пусть Моисей Романович, тіпче, амырап парзын, ӧкпезі тӱс парзын. Анаң мин обедке теере ибде полғам, ниме итпеем. Анаң килгенде, ӧкпезі тӱс партыр, но миннең пірдее чоохтаспинча. Анаң теем, Моисей Романович, мин саба чоохтанмастырым, просчам теем. Нименің пір найлы тарынған, пірдее чоохтанмаан, ниме итпеен, но анаң пеер ниме, пазы чабаланмаан, ниме ит парғабыс, чарас парғабыс. Так, а соң чылларда анаң сірер хайди иптіг чоохтасчазар, вот, хада чӧрчезер сірер, аалларҷа чізе, прай тоғазығларға? Нименің, пір хада підӧк, нименің, Таштыпта полған. Піс, Михаил Еремеевич пісті, ниме, дояркаларзар апарған, инек сағҷаңнарзар. Анаң пір ипчі тур, олар, Піс чӧрҷең полғабыс, Валерий Майнашев, Моисей Романович и Александр Яковлевич Черпаков. Ам нименең, олар кибелістерін хығырҷаңнар, ам Моисей Романович хығырыбысты позының кибелістерін. Анаң пір ипчі, інек сағҷаң ипчі, піди тур, піди чоохтаныбысты. Нименең, Моисей Романович, тіпче, чоохтапчалар, сірер чахсы, нименең, поэт полчазар, сабланчазар. А мин, тіпче, сірер хығырза, пірдее ниме піл полбинчам, нойма, нойма, тіпче, анда чоохтанчазар. Нименең, сірер, тіпче, чонға пілдістіг арах пазыңар. Сірернің кибелістерің, тіпче, пірдее пілдізі чоғыл. Моисей Романович найлы пазох тартынмарған, тіпче. А, тіпче, кибелістерді пілер ӱчӱн хыйға поларға кирек. А, тіпче, нимелер, мин хыйғаларға пасчам. Иди чоохтаныбысты, анаң, нименең, Михаил Еремеевичке сала арыстығ арах пол парча, піс аалдағыларды сӧклепчебіс. Анаң, а ол ойнапча, ойнапча, тіпче Михаил Еремеевич, ол пістің ойынҷы. А мин ойнабинчам, тіпче Моисей Романович. Кибелісті, тіпче, полған на кізі піл полбинча. Аны, тіпче, сағыс кирек, аны пілерге. Ибіртің. Мин, тіпче, вот, нименең, мына стол пу турча. Вот стол хайдағ, мин паспинчам, тіпче, андағ стол, андағ тоғылах, кізілер мында азыранчалар. Мин ол олох нимені, тіпче, ибіртің пасчам. Ағаа пасха, говорю, ома пирчем, тіпче, олох столға хайдағ кізілер мында одырча, хайдағ чоохтар апарчалар. Ол, тіпче, минің полған на сӧзім, ол ома тіп иди чоохтап пирген. Но иди ода таласчаң полғабыс. А анаң піди нименең, пір чирде Таштып пазында пазох чоохтасчатхабыс. Идӧк кибелістер хығырчабыс. Анаң нименең, кемні тохтадыбысхан, Моисей Романович пазох хығыр парча. Анаң ӱгретчі піди-піди чоохтапча. Ну, улуғ алғыс сірерге, Моисей Романович, че піс, тіпче, истерге хынчабыс Майнашевті. Майнашев, а ол хығыр салған полған позының кибелістерін. Валерий Гаврилович, сірер хығырыңар, тіпче, ниме ит, анаң, кем, Моисей Романович хомзынмарған, піди тіпче, а мне изволите, тіпче, выйти, уйти, тіпче, нименең, анаң ол ипчі ӱгретчі, просынча, ой, просынчам, просынчам, мин сірерді пірдее, тіпче, хомзындырарға хынмаам. Минің, тіпче, полған на кізінің же хынҷаң поэттері полча. Нименең, а ол, тіпче, Валерий Гаврилович миге чағынарах сағызынаң, кӧңнінең, тіпче. Аннаңар сірер минің хайбаңар, тіпче. Анаң сых парчатханда, тіпче, вот, Моисей Романович тарынча. Вот кізінің кӧңнін иди ле, тіпче, тӱзірібісчелер, пілбинчелер, тіпче, пу нименең, поэзияны андарох, тіпче, сыынчалар, постарының сағыстарынаң чоохтазарға, иди ниме иткебіс. А тігі Моисей Романовичті ла нимес, Михаил Еремеевичті дее сӧклебісчеңнер аалдағылар. Ӱс чылда тоғазығы полған. Моисей, кемнің, Михаил Еремеевичтің ӱлӱкӱні полған, тоғылах чазы, ниме, андар піс ниме иткебіс. Чазыда, ниме, нименең стол салғаннар чазыда. Ам пістің поэттер стихтерін хығыр парчалар. А поэт кізіні, ӱлӱкӱннің ӧӧн кізізін позыдыбыстыбыс Михаил Еремеевичті. Анаң пір апчах иң алнында одырча, чат салтыр чирде, піди тіпче. А я, тіпче, Миша, син хығырба, я, тіпче. Мин пір, тіпче, синің иргілі ол стихтерің хаҷан-хаҷан ох пас салған. Ол хынығ нимес, а пу оол сағам Сталиннеңер хығырған, ол Майнашев ол хығырзын, аның стихтерін айлы хынығ, тіпче, истерге. Анаң Михаил Еремеевич турып пас салыбысхан. Ам нименең, нименең, ол апчах хығыр, хығыр, тіпче, кӧр бе ағаа. Ниме, анаң, нименең, но, ниме, Валерий сыххан, хығырған. Анаң мин пас килгем, нименең, мин апарчатхам ол нимені. А мин пас килгем, Валерийге сыбыхтапчам: «Син хай алын парғазың ма? Кемнің ӱлӱкӱні? Ноға сыхтың пеер? Нименең, мало ли что, кӧр, ол кирі апсах чоохтапча», ағаа сыбыхтапчам. А Валера тың арах чоохтанча. «Шулбаева мині кӧрзе, — тіпче, — хызанапча. Чаратпинча хығырарға. Мин, — тіпче, — сірерге, — тіпче, — таң азыра даа хығырҷыхпын, — тіпче. — А Шулбаева, — тіпче, — чаратпинча, анаң нименең, ол апчах кӧмеге тарыныбысхан. А Шулбаева, — тіпче, — ноға мында хозяин полча, нименең? Піс, — тіпче, — истерге сині хынчабыс, хығыр». Ну, Валера паза хығырбаан, нименең, парып одыр салған. Андағ пістің хынығ нимелер полҷаң. А анаң, ну, ноға-да Валераның кибелістерін, ползын малчы, ползын пастух, алай ба олаңайда ӱреккен аалдағы, ноға-да аның кибелістерін найлы хынып исчең полғаннар. Нименең. А мин соонаң на, нименең, сизінгем, Моисей Романович философский пасчаң полған, ибіртең. Аның кибелістері уғаа тирең полғаннар. Аннаңар мин узун полҷаңнар ещё, паза узун, тирең. Аның узу пазынға читіп аларға сынап та сағыс кирек. Аннаңар нименең, соонаң мин, ниме, пілгем, сынап та пістің Моисей Романович тың илбек кибелісчі полған, тың илбек. Аның, піс тузында аның сағызына чит полбаабыс, иди мин сағынчам. Мин дее тың на хынмаҷаң полғам аны истерге. Мының на пастап алза, тоозылғаны чоғыл, ол чоохтапча, чоохтапча. Анаң пу Таштыптың килченде Ағбанға читіре най тың хайхаам. Пу нименең, Валерадаң Моисей Романович кибелістер хығырғаннар, хакас нимес, орыс кибелістерін хығырғаннар. Найлы кӧп пілчетерлер. Чол киле, я, я, чол, аң чолдаң пасти Ағбанға читіре. Анаң нименең, а Валераны мин найлы тың хайхаам. Пу Евгений Онегинні ол хығырған. Хайди ол аны сағызында иди тутхан, матап хығырған, ниме ит. А нименең, пу Моисей Романович илбек орыс поэттерні хығырған. Ниме, Блокты, нименең, иди сизінгем, Моисей Романович ноға-да кемге тың на хынмаан, Есенинге. Есенинні, кем, Валера Майнашевны. Я, матап ол аны хығырған. Чол тооза, анаң ол аны тоосханда Евгений Онегинні хығырысхан. Анаң нименең, мин піди чоохтаам: «Син, — говорю, — Валера, почти, — говорю, — ікінҷі Сергей Есенинсің». Анаң Валера тарыныбысхан, тіпче, сағызыңа, тіпче, сирт сал, Шулбаева. Мин, тіпче, Валера Майнашевпін. И халарым, тіпче, чонда Майнашев, но не Есенин. Есенин ол орыстарның поэті, тіпче, орыстар хайхазыннар. И, ниме, а мин хынчам, тіпче, позымның чонын хайхадарға. И, тіпче, нименең, сағынчам позымның чонында сағызында халарға. Вот, андағ нименең чоохтазығлар полҷаң, алзар чӧрчезі чолда. Читер. Читер. Я.